Hai semua, hari ini bersama dengan saya dalam subjek kemahiran mengarang. Oke, topik yang saya akan ajarkan pada hari ini iaitu teknik pengajaran karangan yang berkesan. Seperti yang kita tahu, dalam membina sebuah karangan, selalunya pelajar akan menghadapi masalah seperti yang pertama, tidak tahu bagaimana memulakan karangan. Yang kedua, idea terhad dan juga tidak tersusun. Yang ketiga, ayat terlalu pendek atau tergantung. Dan yang terakhir, kesalahan tata bahasa yang berulang. Jadi, untuk menghadapi masalah ini, guru memainkan peranan dengan membimbing pelajar secara berperingkat. Yang kedua, memberi struktur yang jelas. Dan yang ketiga, yaitu menjadikan penulisan lebih mudah dan juga menyeronokkan. Oke, sekarang ini saya akan pergi kepada yang kedua, yaitu struktur asas karangan. Struktur standard yang pertama, dalam karangan, pelajar perlu ada pendahuluan. Pendahuluan merupakan pengenalan terhadap sesuatu topik yang telah diberikan. Yang kedua, semestinya isi. Yang ketiga, isi kedua. Yang keempat, isi ketiga. Dan yang terakhir ialah penutup. Ini merupakan struktur standard yang biasa selalunya digunakan untuk dari tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Jika ingin membuat penambahan isi sehingga 6 buah perenggan juga boleh dilakukan. Untuk teknik yang ketiga yaitu teknik rangka karangan, yaitu dalam Pertamina untuk membuat kefahaman yang lebih teratur kepada murid. Langkah yang pertama, pelajar harus memahami tajuk. Memahami tajuk, mereka perlu faham apa yang dikehendaki soalan. Yang kedua, mengenal pasti kehendak soalan. Yang ketiga, senaraikan 3 hingga 5 isi utama. Dan yang keempat, susun isi mengikut keutamaan. Bermaksud di sini ayat tidak bercelaru dan tidak tergantung. Oke, sebagai contoh, tajuk faedah membaca. Faedah membaca, mereka boleh membuat pengenalan sebelum menulis isi. Jadi isi yang pertama, contoh faedah membaca yaitu dapat menambah ilmu. Isi yang kedua, meluaskan kosakata. Isi yang ketiga, mengisi masa lapang. Jadi kesan daripada isi yang tersusun, karangan tidak akan meleret dan juga isi mereka tidak akan bercampur. Oke, sekarang kita akan pergi kepada teknik yang keempat. Teknik yang keempat yaitu teknik formula perenggan atau dikenali sebagai THCK. Setiap perenggan mesti ada T. T merupakan ayat topik. Yang kedua, hash. Hash merupakan huraian, di mana setiap ayat perlu ada huraian. Yang ketiga, C. C merupakan contoh. Dalam setiap perenggan perlu ada 1 contoh atau boleh 2 contoh yang diberikan. Dan yang keempat, K. K merupakan kesimpulan kecil. Teknik yang kelima yaitu teknik 5W1H untuk mengembangkan isi. Mari kita kenal pasti apa itu 5H1H. Gunakan soalan yang berikut. Yang pertama, apa topik yang diberikan, apa yang berlaku dalam topik tersebut. Yang kedua, siapa yang berkaitan dan siapa yang ada dalam karangan dan juga huraian yang diberikan. Ketiga, bilakah benda itu berlaku. Dan yang keempat, di mana. Yang kelima, mengapa. Dan yang terakhir ialah bagaimana. Jadi di dalam kelas, sebagai contoh, guru boleh menanyakan soalan. Setelah itu pelajar akan menjawab soalan tersebut dan membina ayat. Kesimpulannya daripada aktiviti tersebut, pelajar akan dapat membuat perenggan yang lebih panjang dan dapat mengeluarkan idea yang lebih jelas. Teknik yang keenam yaitu teknik pendahuluan mudah. Dia ada 4 cara. Cara yang pertama, dalam definisi,
Pelajar boleh menggunakan membaca ialah satu amalan yang membawa banyak manfaat. Ini merupakan untuk pengenalan. Yang kedua, kaitkan dengan isu semasa yang ringkas. Contohnya, gunalah perkataan seperti pada era globalisasi ini. Ini akan membuatkan ayat pendahuluan murid-murid menjadi lebih gramatis. Yang ketiga, soalan retorik. Soalan retorik ini contohnya seperti, adakah kita sedang kepentingan membaca? Ini akan dapat memberikan kefahaman yang lebih lanjut kepada pelajar. Dan yang terakhir, pernyataan umum. Pernyataan umum ini seperti, amalan membaca semakin kurang dalam kalangan remaja pada masa ini. Sekarang kita akan pergi kepada teknik yang ketujuh, yaitu teknik penutup yang berkesan. Seperti yang kita tahu, dalam penutup kita mesti ada 3 benda penting, yaitu yang pertama rumusan isi, yang kedua harapan dan juga seruan, dan yang ketiga ayat penegasan. Sebagai contoh, kesimpulannya, amalan membaca harus dipupuk agar melahirkan masyarakat berilmu. Sekarang kita akan pergi kepada teknik yang ke-8, yaitu teknik frasa dan juga penanda wacana. Tujuannya adalah untuk membantu pelajar menulis dengan lebih matang. Seperti yang kita tahu, dalam membina karangan pasti ada menggunakan frasa dan juga penanda wacana. Sebagai contoh, penanda wacana yang ada digunakan yaitu selain itu, di samping itu, seterusnya, dan juga akhir sekali. Seterusnya, kita akan pergi kepada frasa yang menarik. Yang pertama, seiring dengan arus pemodenan ini. Yang kedua, hal ini demikian kerana. Dan yang ketiga, tidak dapat dinafikan bahawa. Ketiga-tiga frasa ini sering digunakan dan kepentingannya adalah untuk memberikan impak yang positif kepada karangan yang dibina, yaitu menambahkan ayat yang lebih gramatis dengan permulaan ayat yang sangat menarik. Untuk teknik yang ke-9, yaitu pendekatan berperingkat. Bagi tahap yang pertama, karangan berpandu. Dalam karangan berpandu, ayat akan disediakan oleh guru, manakala pelajar hanya perlu melengkapkan ayat tersebut. Bagi tahap yang kedua, yaitu separa berpandu. Dalam peringkat separa berpandu, isi akan diberikan, tetapi pelajar sendiri yang akan membina ayat mereka sendiri. Dan tahap yang ketiga, yaitu karangan bebas. Dalam karangan bebas, pelajar akan menulis penuhnya ayat mereka sendiri tanpa melihat atau berpandukan topik yang diberikan. Guru hanya akan memberikan tajuk dan selebihnya pelajar sendiri yang akan membuat ayat tersebut. Di teknik yang ke-10, yaitu teknik pembetulan karangan. Dalam teknik pembetulan, dia fokus pembetulan kepada yang pertama, ayat tergantung. Contohnya, dalam ayat karangan pasti ada ayat yang tergantung yang ditulis oleh murid, kerana mereka tidak tahu bagaimana ingin mengakhiri sesuatu ayat. Yang kedua, pengulangan perkataan. Yang ketiga, kesalahan imbuhan. Sebagai contoh, aktiviti yang dapat dilakukan di dalam kelas yaitu mencari kesalahan dalam satu ayat. Yang kedua, membaiki ayat tersebut menjadi ayat yang gramatis. Sekarang saya akan pergi kepada teknik yang kedua terakhir, yaitu penilaian kendiri. Dalam penilaian kendiri, pelajar akan menyemak sendiri sebelum menghantar tugasan kepada guru. Yang pertama, pendahuluan yang lengkap. Yang kedua, pastikan ada setiap isi ada contoh. Yang ketiga, menggunakan bahasa yang gramatis dan senang difahami. Dan yang keempat, mempunyai penutup yang kemas. Ini adalah untuk mengelakkan penyemakan yang lebih kritis terhadap karangan murid. Bagi teknik yang ke-12, teknik yang terakhir, yaitu gamifikasi dalam penulisan. Sebagai contoh, ayat yang terbaik minggu ini. Yang kedua, karangan paling kemas. Yang ketiga, bonus markah frasa yang menarik. Tujuan 3 aktiviti ini dilakukan adalah untuk pelajar lebih bermotivasi dalam membina karangan
dan juga kurang tekanan mereka dalam penulisan. Jika mereka menghadapi tekanan dalam menulis, ini akan menyebabkan mereka menghadapi kekangan untuk mencari idea terhadap topik yang diberikan. Oleh sebab itu, sebagai seorang guru, kita haruslah bijak mengurus bagaimana cara kita untuk mengatasi masalah yang terjadi kepada pelajar dalam pembinaan karangan.